Malawi Today. Kutenga za ndale kuzisiya hapo, kutenga za chipani kuzisiya hapo. Zinthu zimene wayankhula mkulu ndizomvetsa chisoni kwambiri. Sitikudziwa zonena kuti mkulu amene ali ndi ana kapena ayi, koma ngati ali ndi ana samayenera kuyankhula zinthu ngati zimenezi. Tangoganizani kuti akubanja akamaona nkhani ngati imene akukamba mkulu aziganiza motani. Komanso kodi munthu kumwalira umachita kufuna nanga alipo amene amayizemba imfa. Takhalani pomwepo mumve zimene anayankhula mkulu uyu makamaka pa nkhani yokhuzana ndi imfa ya Chilima. Lero ndiyambana ndi Amalawi ambiri koma chilungamo ndi chigamba. Guys, kumalawi kuja ngati kunali munthu amene amaoneka ngati dolo koma ali kape wa makape ndi Chilima uja. Chilima anali kape. Why am I saying this? Munthu umayenera kuti uziona patali ngati uli wozindikira kuti ndiweyo dolo and umachita preach message yonena kuti ndi organizer ball. Chilima uja sakanafa, koma anafa chifukwa cha ukape. Anali kape and nthawi zambiri ma decision amapanga mochedwa, anthu amachita kumukakamiza. Ukanayankhulatu apo kanala ati anali ngati amasatira ati peace yake inali chayonena kuti ya useless. Why am I saying this? Chilima atachoka ku DPP anajoinana ndi a Congress, anali gwedeza dziko mpaka na kuichosa DPP mboma. Ali ku Tose Alliance kuja komanso ngati vice president anapezeka kuti iye uja kumene analiyeko anamufinya ndi kumpasa mulandu kunena kuti anapezeka ndi mulandu wokuba. Ndi iye uja ankakamba kunena kuti panali maumboni ena amene amachokera ku ame, amachula anthu aku ame. Pamene panali ukape wake ndi pamene popo anachula anthu aku ame, ndiye amapitanso ku ame komwe kuja makakwera ndege za ame zija. Umene ndaona ali ukapewo sanali fana organizer ball amene uja. Ine ndikukuuza ndi choncho Amalawi nena kuti anakakhala fana organizer ball nthawi imene ijayi pamene ku Tose Alliance MCP anamupanirira akanachita resign. Ndege ija sakanakwera, ndege ija anakwera chifukwa kuti amazipangabe kuti iye ndi vice president, koma unali ukape. Wewe jando unali ukape, munthu uja anamwalira chifukwa cha anamwalira ifa yowawa yonchija chifukwa cha ukape. Sanali fana organizer ball amene uja. Ife tikukamba panopo funa tikuchenjereze ndi achinyamata amene mati ndi organizer ball. Umayenera kuti munthu organizer ball aziona patali. Umene uja unali ukape. Munthu ukaona kuti apapa zinthu za ndipana umayenera kuti move out as Bushiri did. Bushiri atapanika ku South Africa anapanga udolo ndipeleka kuti wachoka paka na kukafika ku Malawi paka na lero samaulula kuti anachoka bwanji ku South Africa. Kumene kone timati kuchenjera. Zimene amapanga Chilima zija zili ngati kuyambana ndi nzima amene kuyambana ndi bambo ena ake amene unanyengera mwana wawo ndikukumana nawo pasewu. Abambo amene ali bambo ake asika naona amunyengayo ndikukumana nawo koma ali kuimbana nawo mlandu ndikukupasa maki kuti amwene mukampeze mwana wanga ali ku nyumba, koma iweyo ku nyumba kukuzowa kale kuti kuli agalu ndiye mutenge maki awawa mukatsegule mukangofikira gogoda pa khomo mukampe. Koma iweyo ukuzowa kale kuti kumene koko kuli agalu oluma aja kukhangati mikango, ndiye wewe nkukwera ndikunyamuka ndikupita pa nyumba paja kusegula gate ndikupita. Agalu akakuluma sunaganize bwino anakupanga nyambo imene ijayo inali nyambo. Iye uja anakwera nyambo amakwera ndege yame, ndiye unali ukape weni ndinakakhala ine sindikanakwera ndege yame aja ntane nakale kuti anali mugula anthu akuba. That is why munthu uja nafa ifa yopwetekesesa imene imandipweteka paka napakutuka. Koma ndala amene uja anali ngati organizer ball koma anali kape. Tikuyamikireni anthu akulilongwe. Tikuyamikireni anthu akulilongwe kwambiri pochita chiganizo chomukana Garista Chimombo kuti akhale mmodzi woyimirira anthu adera lina lake kulilongweko.
timati tikuuzeni pano Amalawi kunena kuti mzimayi ameneyi ndi mzimayi wosayamika, mzimayi crook, mzimayi amene sangathandize mtundu wa Malawi. Mzimayi ameneyi mbiri yake tingokuuzani pang'ono mene anapezekera mu ndale. Mzimayi ameneyi anapita ku United Kingdom ndi mamuna wake Chimombo. Nthawi imeneyo wachita mwano wake kumene kuja anamuthamangisa. Mzimayi analibe transport yobwerera kumuzi, air ticket. Anakumana ndi Joyce Banda pa Heathrow Airport, ali stranded akufunafuna munthu kuti amuthandize. Joyce Banda anamuthandiza kuchoka ku UK kubwera ku Malawi. Tafunsana munsewu mukoti iwe bwanji, hayi ine ndikati digiri chani. Anamuzoti hayi netu ndi bungwe la Hunger Project, ndikupasa mwayi otozikagwira ntchito kumene ngati country director. Andi anampasa di mwayiwo amakhala ku Blantyre ku office yayikulu komanso kumayendera dera lina lake kwa Jali ku Zomba. Andi analibe pokhala, anapita Joyce Banda ukampempha Abagiri Muluzi kuti amene iye mumusunge ngati muli ndi nyumba. Anampasa kumakhala nyumba ina yake panopo inasintidwa kukhala ngati office ya Joy Radio. Amakhala kuna beri kuja nyumba ya Abagiri Muluzi. Mayi amene ukuluku wake anayamba kumalembera azungu amene amathandiza bungwe la Hunger Project kuti Joyce Banda ndi munthu woyipa, Joyce Banda amapanga izi, Joyce Banda amapanga izi, mumuchose mu bungwe limeneli, musathandizenso bungwe ngati Joyce Banda alipo. Anthu awiri amenewa sanamvesesani. Andi ali kale country director wa Hunger Project anawanamiza anthu akwa Jali kuti iye ndi wakuzomba kwati iye mwambo. Anamanga kakhumbi kake pena pake nthawi ya kampeni. Basi nthawi imene ija nkupezeka kuti wawina UMP uthawa kuzomba Likangala sana abwereso anthu akuzomba Likangala amamudandaula mayi ameneyi. That is why ndikunena kuti anthu aku Lilongwe mwachita bwino mukanasankha crook. Abedi crook god digger. Can you imagine munthu panopo ndi ambassador ku Kenya akufuna UMP wa chani, akuyimirira kale Malawi ku dziko la Kenya. So yeye ndi crook. And Bingu anapanga big mistake kwatira crook amene. Mwinaso Bingu so anafa ndi ma stress chifukwa cha crook amene. So ilera ndikuuzeni anthu akuliloko kuti mwachita bwino ndipo tasangalala ndakupasana ulemu. Mukalango mpasa mpata amene crook amene. Inu taganizani munthu mamuna wake anali ndi chipani, Bingu amutalika. Iye makakamira bekuti ndi first lady. Asiranji DPP kumalo joina zipane zina. Kusokoneza maganizo anthu. Ma politician adiera, ma politician osathokoza, ma politician osaika mtima wawo pa Malawi ndi Karista Chimombo. So ndimati ndikuthokozeni anthu akulilongo kuti mwachita bwino kumukana god digger amene crook. Abe ndi crook. Mwachita bwino. Ife timaulula atu zisisi zimene anthu samaziwa. Tikamati politician azika clean. Timanena zinthu zake ngati zimezi kunena kuti Karista Chimombo sangakhale MP ku Lilongwe, akhale MP ku Zomba, akhale ambassador ku Kenya, akhale mweyo zinthu zambirimbiri. Ndalama zimene mukufuna ndalama za mtundu wanji Mungu apondereza anthu osauka. So Amalawi mukwenera kuyika maso anu patsogolo kuti mulitengere zikoli pa mtendere osamangosankha makruku ngati amene wawa amayi Karista Chimombo. Ine zoti ni mayi Bingu ndimanena kuti zimenezo I don't mind. Ifanena kuti Bingu timazowa kuti anamukwatira amene kuma it was a very big mistake imene anapanga Bingu kukwatirana ndi god digger amene. Ineyo I'm sure kuti Bingu ana ndi stress yochuluka chifukwa cha ma advice amene amampasa mayi amene. You know kuti Bingu atangolowa kumene term yake yoyambirira Bingu did well. Term yachiwiri anayamba kwa panga ignore anthu, kwa inyoza anthu mosakhala bwino muchi. Yeah, so anthu akulilongwe ndikuti zikomo big up pomukana crook amene god digger kuti akhale legislator wanu kudera lina lake kulilongweko.